tepang iti tangatan. Kinabalabas, pinagsaganan ni Don Braulio dagiti buyot na tapno traidoran ni General Marasigan ngem itilikodan da ita. Plan-planwen met ni General Marasigan at traidoran na met ti grupo ti Don. Iti da ita met laeng akan ito. Sinarungkaran ni Don Braulio ni Miguel ket pinagsaludsudan na no kasanuda anagam ammo kini Altea. Malagip ti Don ti inaramid ni Miguel at tulong ken ni Altea. Idiad na nangagaw iti bag ni Altea iti tiyandaan. Mas daw pa iti Don no apay nga amo ni Miguel ti kinatao wenno dagiti illegal nga aramid ti muno na. Iti sabali a bangir, imbaga ni Conrad ken ni Toro tinapasamak ken ni Miguel. Iso adagos met nga inawagan ni Toro ni Rosalia. Tapno ipakamuna met tinapasamak ken ni Miguel. Ken bareng makatulong ti baket kadakwada. Itagagayem, denggan nyo tituloy tinubelo tayo anapauluan. Tepang iti tangatang. Palako na. Sa bali a lugar tinangipanan ni Don Braulio kini Miguel. Isumit lagayam akan ayon arumuar ni Don Braulio. Akaduana ni Billy at Ipraw. Anya? Ngamsaanin agagangay kanyak. Tikan ayon nga iruruar ni Don Braulio. Akaduana dagiti bodyguard na. Ngam ita. Sa bali tagparparik na kanyak, iti kanayon nga iruruar na. Ay, Diyos ko, ama nang nga ase. Nana Rosalia, agluluwa ka mutan. Ama nga no patayin ni Don Braulio ti. Ay, Nana Rosalia, apay adi mo ituloy ti bagam. Ituloy mo na. Ay, kwa. Lipatemon tinay bagak turaw. Lipatemon. Apay nga itaka lang asumagpet, Toro. Sa dino tinagkapuam. Kuha na. Napanak lang itibalay tigayam ko. Adda ka din awag ka ni Miguel. Kumusta nga tanti pa ng sapsapol na ka ni Altea? Awan pa'y nga rod na. Amangan numakumikom amang sapsapol kini Ma'am Altea. Maawatak no saan pa'y nga agaw-awid ni Miguel dito'y kundo. Napatagkan ko na ni Altea. Arignan nga agkabsat dagiti dua. Nana Amalia. Unay mo't ngaminan ti mapaspasamak ita. Saan ka makaturturog nga agpampanunot? Di kay unay agpampanunot nana. Amok ang masapulan tumat lang ni Miguel ni Ma'am Altea. Ipasiguradok daytang. Ilang may bagakan ka, General. Aganad ka iti planong. No nasirib ka, nasirsirib ni Don Braulio. Mayor, uray di mo ibaga kanyak ti kastaha. Amukon ti aramide. Sana ka nagbalin a general no nakapuyak iti diskarte. Pinalagipan ka lang, General. Amangan no makalipat ka. Sayang lang dagiti plano ta ngagpabaknang na may sakmak ka. Adu, dagiti pasurot ko. Amang sango ka dagiti buyot ni Don Braulio. Panagkunak, saan kami amapaay iti aramiden mi. Sabagay, amok akabaylam, tanalayin ka iti amin a diskarte. Umadanin, ti aldaw apanagsinukat mi iti balod kini Don Braulio. Mas dawak matkan ka, General. Anya ti pakasdaawam kanya. Apay ngay ni kampay lang, iti pawayway dayjay a Don Braulio. Mapalin mat nga ramidam itan ti rumbang. Anya ti kayat mo asawan.
kunak no nasirib kan, General, ngem san matgayam. Anya? Iti naramid mo apawayway. Nalamid amay saganaan da Don Braulio ti amin. Ha? Mawatam ka di ti kayat ko asawen, General. Mayor, sa anak amamadto, tapno mapugtuak adagos ti bagbagam. General, nasirib ka nasisiglat dagiti taok itiruar. Amuda no sa dino a bodega ni Don Braulio tinangipak nyanda ken ni Miguel. Anya? Itapay lang, General, agtignay kan. Ibaon mo dagiti nasisiglat a buyot mo. Taraoten da ti bodega nga ayan ni Miguel. Pudno ka di ti bagbagam, Mayor? General, nalipatam sameten asya ti mayor iti daytoy nga ili. Amok dagiti pasdek ditoy a lugar. Uray pa dagiti babalay nga da iti away wano iti adayo a lugar. Anya? Iti daytoy nga ramidam. Sana nanasken pa nga agsinukat kayo iti balod. Iti ababa apan narita, General. Agtalinaid lataken ka ni Altea. Wala niya. Talaga biliba, iti kinasirib mo, Mayor. Maaramat mulatan ni Altea kontra ka ni Don Braulio. Agyamanak, iti dayta singasing mo. General, awan ti rumbang apagyamanam. Kaya't ka lang tulungan. Dumngag ka, tay bagakan ka ti lugar nga ayan ti daan a bodega ni Don Braulio. Gusto ni Mayor Carayon. Imbag lagid din ta nagisarsarita ken kuana. Bilinek dagiti tao ket rauten dati daan a bodega ni Don Braulio. Liputan mi dagiti buyot na. Nas ka na maala dagiti baunek a buyot ko asibibiyag ni Miguel. Tasag mismo timang patay ken kuana. Numapasamak dahita. Awanton ti agbalin asiit. Iti panagtaray ko iti politika. Awanan. Asidegak gaya man. Itinagpak niyan dagiti buyot ko. Bilinak ida na imbag. Ket iti kabiitan a panawan. Rautendan ti daan a bodega ni Don Braulio. Simang puteng ni Don Braulio. Nagmalam nga awan dito'y mansyaw. Paliiwag dagiti tigtignay na. Nuad da madlaw ko akarkar na. Ipakamu kadagos kadaturo ken Conrad. Ay, sa dino nga ta tinangipanandakin ni Miguel. Nasiputan nak ni Don Braulio. Ako mitkita ken kuana. Aday ta, umasidagang dito ayan ka. Ay, Rosalia, ay, sir, apay. nasiputak ti panangkit-kitam kanyak. Apay, adda ka di parikot? Ay, awan, sir. Awan ti sabali akay papanaan ti panangkitaken ka. Ay, Rosalia, jak kayat.
Ti panangkit kitam kanyak. Di mo ulitan pa, ha? Uwan, sir. Naira na lang... Boston! Di ka nagkalintagan pa, Amukan, Rosalia. No, da sakit tinagam mo kanyak. Ibagam lang. Sir, Apay, sip-siputam ka di, titig-tignay ko? Ha? ay, inay. Ay, son, sir. Apay kumamat asiputak titig-tig na imaw. Sigurado ka? Uwan, sir. Ulito. Awan, ti sabali akay papanaan, ti panangkitakan kay tay. Siguraduan lang, Rosalia. Amomon ti mapasamakan ka no pagululbutan na. Amomon, Rosalia. Marigata na kamangukas iti talian na ipong kanyak. Pampanunutek ti kasasad ni Althea iti ikot ni General Marasigan. Ha. At daw may dito ayan ko. Kumusta, Miguel? Ni Billy. Billy, Nasaya tanay po sa isan na. Piman ka pa yan nakapungo, Miguel. Nakakaasi tilangam. no talagamot lang nga malalaki ka. Ukarkaran nak. Dak kayat, Miguel. Amom ka di. No apay nga dak, ita dito'y silid anak ka ipupukam. Ha? Di mo kaya tasong batan timbagakan ka. Limitado pa'y gaya man. Ti panang sungbat mo kumakanyak. Anya ti bagam Billy. Awan tibagakan ka, Miguel. Kaya kalaang adangran. Hindi pa'y laang akayat ka adangran huno patayan. Ita, adakan amis mo iti ikot me. Maaramid ko itanti amin akay kayat ko. Ayop ka, Billy. Takrot ka. Sana ka takrot, Miguel. Tandaanam dayta. Apay nga rog at ilang awan gaway na tinangram. Ikatam tinay barabad ka dagiti matak. Kan tinaipungo ka dagiti imak. Diyak karamidin dayta, kunak manen. Nilang Don Braulio ti mangibaga, no ikaten minti na ipungukan ka. Anya. Diyak malapdan ti gemgem ko amang kabilkan ko. Anya! Pinarigat mo ni Miguel! Wen, Jaime. Limitam tintero abagbagi na. Gapo iti panang lugub ko kunkwa na. Apa nagkatawa ka? Amamukan, Bili! Kabalam lang at ang ran ni Miguel. Gaputan na kapuro. Awan ti bala, lumaban kan ka. Anya. Sa bagay, respectual, ti kabalam nga ramiday. Siguro, nusan lang nga naipunguti iman ni Miguel. Mabutang ka nga umasidagkan ko, ana. Ha? Sikamat lang, ti nang ibaga kanya ka nasiglat ni Miguel. Aklo na Jaime. Husto ka. Diyak kabalan ni Miguel no sangon-sango. Iso nga ro ta ginundawaya kun alinuguban taamok at dinak mabalas. Unakon ka! Takrut ka, Bili! Siyak lang ti makamoy ti data. Shhh! Tangiwat mo! Ang mga numangagda ka dagiti daduma kakadwa tayo ditoy. Adda pa nagamak ko ka ni Miguel. Di ka madanagan, my friend. Talima tayo lang at dito'y daan na budiga. Sa dino tinapanan dagiti daduma kakadwa tayo. Napandanagala iti abasto tayo di baro ahay na out. Naibus man nga minen ti abasto tayo dito'y daan na budiga ni boss. Kasta ka di? Wan, Bili. Bili. Masikuran akong dito'y budiga. Iswa si kapay lang tagbati dito'y. Anya?
Sa dino ti papanam, Jaime? Injiruar! Kaya't kumamot ti agaliwaksay. Mataktik-anak lao na, hindi ti budiga. Awan ti bilin ko apumanaw ka. Isong agtalinad ka lang dito bodega. Kanya? Apay! Sika ti matungpal. Wen, siyak ti matungpal, Jaime. Agbantay ka lang ditoy. Nawatam? Unain! Oh! Bad trip! Ay, surun kon! Nagsakit ti bagbagik at inandanog ni Billy. Ti awanan bayin. Imay lang ditoy, tapno dang ranak. Nas ka na patib karakterik nak. Ikagumaak ti makalibas ditoy. Sana rumbang agbayagak iti daytoy asiled. Awan ti mapasama kanyak. No sa anak nga agaramid iti pamuspusan. Kumusta na Rosalio? Adda ka din na paliiw mo iti mansyon? Ay, awan turaw. Talaga nga iti sabali a lugar tinang ipanandakin ni Miguel. Una yun. Anya nga tangay taramidan tayo nanang. Turaw. Duadakin ni Altea ti pampanunutag. Sapay la kumatawan ti dakag sa mapasama kadakwada. Daytamad ti karkararag ko, nana. Inuulbod pa yun dagiti bagbagak kin ni Nana Amalia. Turo, di tay agsarday amang sapul kadakwada. Kaasimot da Miguel kan Altea. Wun nga rod, nana. Sige, saan akon nga agbayag turaw. Agsubliak matlaang iti mansyon. Amangan nga may no sa pulon nak ni Don Braulio. Sige, Nana Rosalio. Rimorye may sangag bambantay kanya. Kat saan na nga inlak tiritaw. Gundawaya kundi ito nga glibas. Tinasayad. Aginayadak nga umasidak kay tiritaw. Apaman amalo katak tiritaw. Tumaraya kadakwas. Makamuditan. Sapay la kumatasan na nga intrang katiridaw. Tapno... Ay! Ano ta na namin dida? Adapay kayam ti maysa di ti unag ti rest house. Ha? Kaya mo kandaton kaglibas. Patay ka lang. Imbaong ko lang nga mapan kumatang iti sigarilyo di kaduak iso api manaw. Kumanayo ka di tayo tilidaw. Diyos ko. Anya ti aramidag. Amo yun ti aramidan nyo kadakwada. Apaman asumip nga. Rautan nyo ti daan a bodega ni Don Braulio. Ay, General! Tigayat ko, si Bibiyag amaalayo day jay a Miguel. Mawatan nyo ka di? Ay, General! Awatan mo! Awatan mo! General! Tataramidan mo! Nasaya at ngarod. Katayo! Isagana yo dagiti nabibilag nga armasyo. Sige, pagkatitan. Di tayam mo, no kasano tikado dagiti buyot ni Don Braulio, ngagbambantay, ijay daan a bodega. General! General! Ala, agsagana kayon! Sigun iti mangmangag ko nga anapaab dagiti tao ditoy. Sige, dali. Ado dagiti mangbambantay kanyak. Sipot-sipot kayo lang di tarabahan. Agsisinublat da amang bantay kanyak, iti likodan ti ridaw. Siya kon tayo makamot ito eh. Nasakitan dagiti mata ka na barabadan. Sige, ba't matara? Ngam ibturak. Sipot kayo. Saan arumbang ang mapukawan na kitinamnama. Sige, ba't banda? Labanak tirigat. Tapno makalibas ka. Hindi talaga. Kat may spal ko ni Altea, manipod itikot ni General Marasigan. Rani bakter malay. Ano nang road ka na daw? Lumawan na yun! Para kayo! Tira ka na! At tarang raw kadakwada.
Saan ang makalipas? Ang paggadlakid di tibiyag ko. Anya ti aramida ni Miguel iti dayta agundaway. Gagayem. Ti yuliway na dinggan ti tuloy ti nobela tayo anapauluan. Tagpang. Iti tangatang. Tagpang. Iti tangatang. Tinapalabas. Imbaga ni Rosalia asabali a lugar tinangipak nyanda ken ni Miguel taon a pulos ni Marikna na akarkar na iti mansyon. Pinagulbudan met ni Toro ni Amalia tapno saan da ito'y amadandanagan ken ni Miguel. Iparparang na asap-sapulan ni Miguel ni Altea iso asaan nga agaw awit iti kondo ni Miguel. Iti sabali a bangir imbaga ni Mayor Carrion ken ni General Marasigan tinapaliw dagiti buyot na iti bodega anang ilumungan ni Don Braulio ken ni Miguel. Dagos ang nagplano ti General tapno ra utenda tinasao a bodega. Iti silad ang nakaipupukan ni Miguel. Imasidagkan ko na ni Billy. Impapas ni Billy tinangkabil ken ni Miguel. Gapo iti napalpalabas nga inaramid met kadakwada ni Miguel. Apan ang lugob na kadagiti buyot ni Don Braulio. Iti rest house ni General Marasigan. Pangpanggapan ni Altea ti Aglibas. Ngam saan ang nagbaligi daytoy. Iti day tamat laeng akan ito. Pinilin ni General Marasigan dagiti pasurot na tapno raw tanda ti bodega ni Don Braulio. Nadanon ti rabii. Nakangag ni Miguel iti ranipak ti paltog. Itagagayem, denggan nyo ti tuloy ti nobela tayo anapauluan. Tepang! Iti tangatang! Pakter malay. Pumaras kayo! Agda ng raot ka doon. Nusa anak ang makalibas. Agtugad ti biyag ko. Nagbuntog lakit din ti panagmaneho, Jaime. Matagtaga na on! My friend, saan tamat nga ka papurakay? Ano sa ti pa nagmanehok? Diyak kaya tiyag maneho iti napartak ita. Relax lang, ti kayat ko. Sino dito umawawag? Hindi kayang pitong. Tagbambantay ti bodega ngayon ni Miguel. Sung bata mo na. Amang ano na patagmati paganakan ka. Hello! Apay ngay mawag ka, Pito! Anya? Sige! Bye! Oo. Tapay bili. Anya timbagakan ka ni Pitong. Darasam ti agmaneho. Ada ng route iti bodega. Anya? Darasam! Amangan na damang ilipas ka ni Miguel iti bodega. Sige. Kumpat ka. Dapat tayo ba kunti-kunti? Bili. Nakatudagiti ka buso. Saan tapos na makasitagiti bodega ngayon ni Miguel? Sige! Sino matadagiti ng route iti bodega? Kung lagkay me! Sige. Tanda niya akon. Agalan to. Di kan sumano. Iti dahi siya banta tinagtaudan ka lang iti butog. Sabay na si Fred Bile. Sana basta makita na hindi ka busa. Nakapesto na. Isang sipag talag. Napuntaan ti may sabile. Nalagaan na laing ka. Hindi ka pala sumardeng asumana o sikan ka pagtog. Ang delikadong Bile. Apay manan. Madam! Pilip-lipas na ni Miguel. Ang turungdan iti nakaparada pa iti sanunay nga tayo. Sana mapalindan. Dakas tayo kung yung Braulio na makalipas na Miguel. Ano daramitin tayo? Nagsardeng ang tipin na tog. Awanan ti agpapaputok. Bile! Diyos kay! Tumarayan ti man! Paltuga kita! Bile! Awan pa yung Sir Pio. Mas! Anya nga tanong, patayin kayo langan. Kwa boss! Saan? Saan talaga ngamin nga ado dagiti ng route akabusor ka na kami, boss? Kasta, tagrason ka pa ilang. Ay, saan, boss? Di may paturong kanyak, di baltog mo! Sino ba kada kayo tagrason iti baribar?
Tapatayogon! Awan, boss! Asino! Awan! Ala! Pumanaw kayon iti sa kong anak. Diyak kasapulan ti manal at at tao! Panaw! Ile! Kumusta nga iti nadamgisan na takyag ba? Masakit pa lang, Jaime. Naimbaglakit din nata nadamgisan lang. My friend, nung ay ti ulom ti napuntaan. Di natay ka kumaitaan. Diyak naman nga dapay gayam nabati kakadwada iti san uni nga dayo. Oh, nakadodag iti rimaw takabusor. Sa bali lang dagiti nang ilugan ken ni Miguel iti baan. Sa bali maddagiti nabati pa ya kakadwada. Anya timbaga kada kayo ni Don Braulio, Jaime. Di dado makakadwa tayo. Kinabil ni Don Braulio. Anya? Kastaw na'y tipong tut na. Ni Pitong. Pinaltugan na. Anya? Pinaltugan na ni Pitong ko na. Nangag mo mati kinunakta saan ka mo tatulang, Billy. Nataya ni Pitong. Pinaltugan latan ni Don Braulio ti sangwanan dagiti kakadwa tayo. Diyos ke. Ado lang arudan tinatay kakadwa tayo ijibuday ka. Ita. Pinatay pa ni boss ni Pitong awan basbasol na. At ang amin basol ni Pitong. To apay pinaltugan latan ni Don Braulio. Anya ti basol na, Jaime. Nagrason ni ti Baribar. Isuasan na nalapdan ni Don Braulio ti bagina pimaltog. Kaslayop at pinaltugan ni Don Braulio ni Pitong, my friend. Maragsa ka na at itinay tangayim padamag mo, Raul. Bantayan nyo anaimbag ni Miguel. Ken iserrek yu iti sabali asiled ni Althea. Sa narumbeng amakita ni Miguel. Oh, well, umaya kon ti rest house. Bye. Sa maudyanan na, mapatay ko matlaengen ni Miguel. Parigatak iti kasta unay, aging kamatay. Sana kun ngagsayang pa'y iti oras. Mapana kun iti rest house, anang ipagnian dagiti buyot ko kini Miguel. Magagaran akon, makakita ken kuana. Pinahigat na pa'y. Sana pinanawan ti lalaki. Inukarkaran na dagiti pungok. Mawawa ka. Agkagapsutak law na yan. Sana ka makatakdar. Pinarigat na tiyawanan bain ang lalaki. Piman met, Miguel. Nakakukutlatan iti swelo. Maragsakanag, makakita manen ken kuana. Hoy, bumangon ka dita, Miguel. Sana may bagay ken ka, tinakakukot iti swelo. Tumagder ka kunak. Kurang pahiday ta. Nagmayat, abuy-buyan ti panagrigat mo, Miguel. Uray kalaaguyekan, itirigat mo. Ayop ka, General Marasigan. Aniya.
May bagampay la kanya kadahita. Idinto ta maparparigat kan. Patayin naklangan. Tano di mo aramitan dahita. Sikat ipatayag. Aniya. Dadailen ti ulom, Miguel. Kasano pa ya mapatay na? Ketag kakapsot kalangaruden. Ikarigatak ti bubangon. Tapatayan ka. Tuldog! Sana na mapasamak na ita. Aging ka, nga takay ti da ito asilet. Parigaten ka. Aging ka iti matay ka. Agkararagkan, Miguel. Dahil ti da ito'y asilet. Ti paggibusan ti biyag mo. Diyos ko, impupukdak iti silete, nga awan ti tawa na. Tila ang lawag ti bombilya ti mang silsilaw iti aglawlaw ti silete. Nakapanawan ni General Marasigan kado. Bantayan nyo ang naimbag ti silad ngayon ni Miguel. What? Bantayan na eh! Di ka matalagan! Taramidan mi, bantayan mi. At dito'y ni Miguel. Iso ti bantayan dagiti mang bambantay matla ang kanyag. Lugatan nyo, Tiridaw! Lugatan nyo! Pangasiyo! Lugatan nyo, Tiridaw! Anya tinaramid nyo ka ni Miguel! Anya! Miguel! Tulungan na ka. At lang dito. Kaya't ka na makita. Kailiw ka, Miguel. Boss! General! Ato iti isang ating bradalom! Isa buwag mo kini Miguel. Tapno makariing. O General! Miguel! Kitain na ka na imbag. Ti rupat, ti maudi makitam, dito'y rabaw ti daga. Mingmingan na, tapno maimarka iti matam ti langag. Sagbay ama uyos ti angis mo. Borobodor, panawan na kami. O General! Kasi kamat. Angam, sakbay apatayin ka. At takadipay, maudi, abilin mo. Sa dinog, tayan ni Altea. Kunakon, Ket. Malagip mo ni Altea. Sakbay, apatayin na ka. Kaya't ko pa'y amakita ni Altea. Ala, palugudat tikid daw mo. Total, patayin kamot lahat niyan. Waya-waya, ni Altea. Tawan, pasol na kan ka. Saklan, di ka bosol mo. Mapasama, tikid daw mo. Miguel. Ikan kayo iti gundaway yo, ngagsarita. Kalpasan ti sumagmamanwa minutos. Patayin kan, iti mismo asango ni Altea. Anya tinaramid mo ka ni Miguel! Ayop ka, General! Relax.
Si bibiyag pa'y ni Miguel, iti bangir asilid. Iso ngay nasitgan ka. Taikan kayo pa'y iti gundaway yo. Tapno makapagsarita. Anya, Nagkid daw kanyak ni Miguel. Akayat nakapay amakita. Sakbay apatayag. Diyos ko. Ala, rumwarkan iti daytoy asilid. Nakalukat tiri daw. Ngagturong iti silid. Nga ayan ni Miguel. Kasarita mon tigayem mo. Sakbay apatayag. Nana Amalia, sa dino ti papanam, nakapulas ka mo. Mapanak ijay presento, Toro. Anya ngay taramitin nyo ijay, nana. Sa baling amin ti agparparik na kanyak. Saanin nagaw awid ni Miguel dito'y kondo. Iso apatsak. Adada ka sana pasamak iti anak ko. Ibagak nga tanken ni Nana Amalia tipod no. Sige, Toro. Panawan Ay, ka pa. mabit lang, nana. Mabit lang. Apay. Nana Amalia, pakawanan nak no nagulbudak kada kayong. Ha? Anya ti kayat mo asawan, Toro. Yak ngamin kayat ngagdanag kayo. Iso nga inlimod ko ti amin. May panggap itinapasamak kin ni Miguel. Anya. Nana, kinamagdag iti buyot ni Don Braulio, Miguel. Anya! Diyos ko! Saan? Saan apod no dayta? Saan? Asidagtan iti silid, anakay pupukan ni Miguel. Pangaasim, General. Aramidag ti amin na kayat mo. Basta di mo patayan ni Miguel. Awanen ti maramidam. Ha? Nakalukat ti ridaw, ngayan ni Miguel. Sino tinangilukat? O punyeta? Awanen ni Miguel iti seled? Awan meten ti mang bambantay ken kuana ditoy. Miguel! Anya ti mapasamak iti dayta gundaway. Kagayem, di luway na tinggan ti tuloy ti nobela tayo anapolwan. Tepang, iti tangatang. Nobela ni Isagani Yalong Bolyeser. Iti madireksyon ken musika. Jonar Jun Rebotazo. May sapay asagot kada kayo. Ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540 ken daytoy nga estasyon. Tepang iti tangatang.